Good afternoon, Henry. Salamat sa DCGB, sa gabos ng mga yaon din sa Ayala Mall, sa ino gabos tabi, ini si Mayor Rosal. So, ako tabi, nag-aspirar bilang gobernador kang probinsya kang Albay. Sa haloy kong eksperyensya bilang mayor, nahiling ko na ang probinsya kang Albay, gusto ko man ihiras ang sakuyang eksperyensya sa mga aspeto na dapat ang itao sa mga tao. Nahiling ko na dapat i-improve number one, ang healthcare, ang social services sa mga senior citizens, sa mga paraoma, parasira, transportation, lalo nang sa tuyang akadim, and siyempre, ang sa tuyang mga barangay. Sa pagiling ko, ang sakuyang eksperyensya, makakatabang na maray, sa laog ki 21 years na sa kuyang pagmanehar kang Legazpi, ipinailing ko ang balancing programa. Pag-gobyerno na dapat nagdadangog, nagre-reparo, as in siyempre, nagamalasakit. Ang sarong ehemplo ta sa healthcare, nahiling ko na dapat ang Albay i-enroll ta sa universal healthcare. Ini ang saro na nahiling kong kulang na nagibungani sa Sorsogon, natata sa Albay dae. Sarong pinakarason dyan, ang Albay daing provincial hospital as of this moment. Nadideprive ang satuyang mga kababayan. Kaipuhan ang satuyang healthcare, ang hospital na should not only be level 1, dapat level 2. Because kadakulan kan mga helang mo dyan, experience ako sa Legazpi, mas nga ni may hospital kami, level 1. Kadaklang kang problema tadigdi. Pagday kitang ICU, CT scan, dialysis, and siyempre, ang mga laboratory that should be given free. Tagabus ba kita, kung membro kan Albay ki Universal Healthcare, magagamit ta, ma-maximize ta ang potential kang PhilHealth and siyempre ang mga benefits sa mga katubangan ta. Sa satuyang mga various sectors kan sa tuyang sosyedad. Bali sa kuyang eksperyensya, punanta sa senior citizen. Ikaw kitang pigapod na social pension. Sa pagiling ko, dakulon ng mga senior citizens, so iba nagpaaram na lamang, dahil nakaka-enjoy. Dahil nga sa kakulangkan budget kang national government. Kaya sa pagiling ko, because of the Mandanas-Garcia ruling, ang mga lokal na gobyerno pwede na mag-allocate. Para sa kuya, tawanta na ang satuyang mga senior citizen na lugar na makapag-enjoy na kang benefit. Pasar, ababaon nga ni 500. Kung ako, dapat 1,000. Pangbakal kibulong, pagkaon, as in may enjoy man ita. Mayor, kung ka mo po swertihon na gumana bilang gobernador, anong klaseng administrasyon po ang ipapamati mo sa mga Albayano? Aramindo, sa pirmi ko padalmingan ang pagpadalagan ko kan sa tuyang syudad. Para sa kuya, dapat ang paggogobyerno nagadangog sa mga tao. Dapat ang sa tuyang gobyerno kaipuhan ang pagmanihar kasabay sa pagdesisyon. Papakusugong ko ang Local Development Council. Ini ang sa kuyang ginibo sa Legazpi. Kang 2001, pinakusog ko sa pundasyon kang Local Development Council. Kumpesto kang mga liga ng mga barangay, accredited non-government organization, kaipuhan niyan because that's people empowerment. And siyempre, ang satuyang congressman, ang satuyang city official, it should be a partnership. There should be sense of ownership in every program. Inang nahiling ko ngayon na dapat gibuon ta sa Albay. Like for example, ang mga paraoma, inapot ko ang mga association. Kadaklang kang probinsya ngunyan, ang programa kang provincial government, nakakabit sa nasa DA. Para sa kuya, provincial government should invest. Dapat mag-invest magita. Bako lang sa mga building. Magpagibo kita kay mga farm country or farm tools. Para sa kuya, we have to invest on the sector. Binhi, fertilizer, lalo na ang mga makinarya. And this being done in many provinces na very successful. Kaipuhan ang aim tango niyan, yung yield kan sa tuyang palay para maging sufficient ang Albay. Iyo dapat ang aim ta. Dakulong kitang bakanting daga, pero sayang because of lack of investment from the provincial government. Number two,
I think we have now to deal with the power problem, power supply. Digi sa tuyang probinsya. Bako man na atakiyon ta ang APEC. For me, our government na dapat makiaram kita because whatever action tango niyan will benefit the next generation. Since na-mention nyo naman po su Mandanas Garcia ruling Kasubago, sa presente po kaya di ba almost 40% po ata ang nakukuha kang LGUs from the pigkokolektang National Internal Revenue Tax kang BIR. And dahil po sa Mandanas Garcia ruling, ma-increase ini magigisyang poko mas o menos 60%. Paano po nindo mamamaximize ang budget na ini or internal revenue allotment kang lokal na gobyerno? And paano po nindo effectively mai-implementar ining Mandanas Garcia ruling? Yes, actually, 6 months, nagkagawa na kita transition kasi may mga devolved function. Mas nga rin nagtaas ang income kan mga LGU for the provinces, cities, municipalities, and even barangay. Igaw mga direktang susunod, mga devolved function na. Agriculture, ibig sabi ko, even education, even sa tuyang healthcare. So sa kuyang tabi, dapat makusugunta ang plano ta. So pigapuntang medium-term program. We have to plan now, albay for the next 5 years. Then we have to plan the annual investment program list. Ano ang prioridad ta sa kada taon? Tanganing after 3 or 5 years, ma-attain ta with the Mandanas Garcia ruling. Ang sarong ehemplo ko dyan, halimbawa, we will allocate for infrastructure based on the program initiated by the barangay. Para sa kuya ko niyan, gusto ko ibalik. So fundo sa development fund na dapat ang kada barangay or 720 barangays kang albay should benefit at least 200,000 per year para mahiling ta. Because I always believe that the first line of defense kan sa tuyang development should start from the barangay. Water, catwalk, kung ano man ang mga programa na makatabag kita. Halimbawa, kulang iyan, it will now based on the annual investment program to be submitted also by the barangays. Number 2, we have to strengthen our social services. Duman maliyahon ang albay. Like for example, healthcare. Nagduman ako sa Siga, indiling ko sa mga district hospital. Bako na gusto ko pakarauton ang presenting administrasyon. What I see, ang Siga ngo niyan, nahiling ko, is only a referral hospital. Pag nagpa-check up ka duman, i-refer ka sa BRTTH. I would like to assure Albayanos, give me 6 months, papakarayong ko ang satuyang mga district hospital. In kaso tabi, Mayor, matawang ka ki mandato kan mga Albayano na magtukaw sa capital as governor. Sa first 100 days mo sa pwesto, ano po ang tataon mo ki priority tabi? Yes. Rabido, ang first 100 years, kada ko nagpuon man bilang mayor, first thing na gigibuon ko, I will strengthen the local development council. Kasi ang local development council, iyo talaga yan ang pinaka-pundasyon kung ano ang mga plano mo. Bako sa nasuntok sa paros. Kay puhan, ang plano should emanate from the sector, from the barangays, o kaya sa mga programa kan sa tuyang mga various sector sa tuyang susyudad. Number 2, because of the time, 3 years man sana ang tornota, papunang kutulos ang sa tuyang healthcare. Kaipuhan na maray. Natatanagibo sa ibang probinsya, day kaya sa Albay. Look, ang budget sa Sorsogon is only about 2 billion. Ang Albay is about more than 3.2 billion. Depende yan sa pag-prioritize kan sa tuyang leadership. Ako naniniwala, it's about balancing our budget to the fullest na dapat bawat sektor pigitawan ta. Medyo kasi nakatutok masyado ang programa kan probinsya sa infrastructure. Of course, importante yan. But remember, ang measurement kang competitiveness, apat yan. Infrastructure, government efficiency, economic reform, and of course, resiliency. Dapat yan, apat na yan, pigisimbag mo yan. Tanganing ang various, ang mga problema, tatamaan mo gabusian. Pag iyan na apat na yan, ang negosyo, ang infrastructure, pag may bagyo, and siyempre, government efficiency. Mayor, aram taman po ang sitwasyon ta digdi sa Albay. Sige ang langkaw kang singil sa kuryente.
As in bako stable. Ano po ang plano nindo sa haluyon ng problema kay ini kang sa tuyang probinsya? Yes. Para maramang kan mga albayanos, ang APEC tabi, bako man yan ang tagsadire. The owner of Aleco is still the consumers, kita gabos. Meaning, kita manggararay ang tagsadire kang kooperatiba. Now, ang nahilig kong problema ko niyan, ining utang kang Aleco. 2 billion, 4 billion, ngunyan 5.2 billion. Number 2, ang efficiency kang APEC. Kay puhan ang gobernador, dahil lang magtukaw. Kay puhan ang gobernador, because of the public welfare clause, public interest is at stake. Dapat sa concession agreement between Aleco and APEC, dapat riparoon tayo. Tabaka pigibalgar kang APEC. Like for example, ining sa tuyang system laws. Aram ba kanino na dahil man napapababa ang system laws? The same magraray. Nag-aabot na 28. Number 2, so efficiency kan sa tuyang mga facilities. Like itong sa tuyang mga transformer, substation. Kaso hapon nga ni ali ako sa maan nito. Nadideprive ang sarong munisipyo. Mas isaday ang maan nito, matubod ka mo na daing 3-phase. Paano mag-asenso ang sarong lugar kung dahil tatawan ki utilities? Very important. Now, anong solusyon ang sakuyang magiging bunigay? Number 1, we have really to see now the concession agreement. Number 2, itong utang ta dapat pakialaman ta na. Para sa kuya, we have to review. Kasi baka maabot ang panahon, mag 10 billion na yan, imamanat pa yan sa mga kita. Ang sabi sa kuya kang APEC, ngaya Mayor, bakit kaya gusto mo pakialaman ng utang? Sabi ko, kami na ngayang bahala niyan. Pero sabi ko, ilang years na ang APEC? I think more than 5 years na. Imbes na mag-retain so, sige ang taas kan sa tuyang utang kang Aleco. Mayor, ano pang plano niyo sa road networks sa probinsya? Nakumba kong parausog, paangat, and kadakol na kurbada? Ano yan, sa highway? Yes. Arabido, ang tinampo tabaga, we have the original road linking to Camarines Sur and the entire 15 municipalities and 3 cities. Yaw na kasi yan, Mar. Dito na bago yan. What is important now, inipigigibong ko niyan kang DPWH. Diba? Ini mga congressman ta. So mga alternate roads, which is, I think, very helpful. Mahiling mo, so mga dagata na mga road opening ta, helps a lot. Especially sa tuyang mga farm-to-market road. And it opens also yung ating mga businesses. Later on, pwede tayong mag-expand ang Albay for tourism, for ecotourism, lalo nang sa tuyang farming. Kay puhan ng Albay, nahiling ko pa still more than 50% kan dagata is agriculture. Kay puhan talaga, buksan ta, tanganing mas madali ang delivery kan sa tuyang mga produkto. Tanganing mas makompetitive kita sa luwas kang Albay. Now, ining road po kunyan, kay puhan, ang mga widening ta, kay po, isabay ta ang poste. Isabay ta ang mga, ako tabi, very dangerous. Kay po, ang LGU should interfere. Ilangunin do ang ibang munisipyo. Abo ko na lang magpatadawa ka madagita naman sa kuya. May ako, spesaro akong munisipyo digri, probinsya. Mahaling nindo. Pag yaong ka na duman, mamamatian mo na iba na ang tinampo. Why then? Kasabay sa tulay, kasabay sa mga poste. Takong day delikadoon ang widening ta. Kaipuhan talaga, allocatean ta ki budget, including the right of way. Kaipuhan. Mayor Tabi, ano man ko din sa earth moving, or in other words, yan pagkaykay kan mga aggregate sa bukid. So, ini pong pigigibo nyo nyo dyan ng mga activity. Nakakatabang kaya ini sa revenue generation as in sa disaster mitigation? Ang quarry, yes. Ano mo ang quarry? Ang aggregates kasi, ang mayon is a gift from God. Ikaw kita dyan kay aggregates. Bako gabos na lugar, ikaw ang arugaan na natural resources. Pero para sa kuya, bago ang negosyo, dapat buhay muna kang tao. Di ba? Pigirilin ko kasi ang mga kwarita. Pigirilin ko kasi ang mga kwarita. Nailing ko that ang importante sa mga
nag-ooperate dyan sa EDA, makaluwas kan produkto. 24 hours. 24/7. Mahalin mo talaga. Minsan nga nagreklamo sa kuya ang mga barangay. Ano na ngayon, Mayor? Pwede ba yan pwede hanggang alas 6 na? Eh, siyempre, ang quarry po is under the provincial government. Under the law, bako po yan sa city because we are a component city. Sa pagiling ko, number one, so sabi mo nga na ining pag-quarry nakatabang sa tuya, of course, kung talaga iyan transparent. Kung talagang iyan maglaog sa satuyang syudad, income po yan. Remember in Pampanga, dakulaon pong income yan. Iyan kung talagang maglaog sa tuya, matatabangan ta ma-improve ta ang hospital, madadagdagan ta ang pundo ta sa agrikultura, madadagdagan ta ang pundo ta sa social services. Kaya sa pagilin ko, kay puwan sa nang i-regulate ang satuyang quarry. Number two, sa environment, ini ang pikitakutan ko. Pag daing i-comply ang ECC, dapat i-cancel yan. If given the chance to be the governor of Albay, primero pa sana na pagtukaw ko, ipapapundo ko muna yan, i-review ko muna. Gabos na existing permit yan. Kung nagko-comply ba yan, may ECC ba yan, iliwong ko muna ang legality kang presence kaning mga operator. Because I was told, kulang-kulang 200 yan na nag-ooperate sa buong palibot kang mayon. Mayor, ang gobyerno may pig-apon na balik probinsya program para mas ma-decongest naman sa metropolis, pinauruli sa mga taga-probinsya. Pag-abot ng sa probinsya, problema, taday siya ng trabaho, dahi kimaistaran, if in case ikatabi sa Kapitolyo, ano ang plano mo digdi sa mga tawong ini? Actually, ako baga ang RDC chair ko niyan, ang Regional Development Council Chairman for Bicol, pag-discuss mo yan, and sa nguyan talaga, ang problema, trabaho. That's why, with the Mandanas-Garcia ruling in effect, makakatabang na maraine sa satuyang mga munisipyo, satuyang mga syudad. Pero ang nahilin kong for Albay alone, ining satuyang airport. Ining airport kang Legazpi na tinransfer ta na sa Alubo. Ini ang nahilin ko, gusto ko na arugon man sa Iloilo. Maniwala ka mo sa kuya. It's high time we generate employment in Albay. Bako sana sa Legazpi. These 70 hectares, pag pinabiding tayo into one, yaw na so call center, even malls, or establishments, even convention center, this will generate more than 10,000 jobs arog sa Iloilo. Ininang nahilin ko na mabuhay sa Albay to give opportunities for everyone. Kaya inin sa tuyang balik probinsya, we are really to ready. Kay puwan nagdaganta ang satuyang investment sa satuyang mga various sectors. Tabaka bagay ng mauli para umain eh. Kaya dapat tauan tang armas ang satuyang mga sektor. Number two, ining satuyang programa ngunyan, ining mga pagbukas ta, ang pag-open ta kang Albay, kay puwan mag-branding talaga. Ako baga pig-brand ko sa Legazpi. By 2020, Legazpi will be the top 5 convention destination in Luzon. And I tell you, in 2018, before pandemic, Legazpi from 2015, 16, 17, we had an average of 85 national, regional, and even international convention. Ranking as top 5, meaning nahabol ta, nakuha ta. Nadata importante ang convention. Aram mo do, yan ang pingiralabanan may mga LGUs. Pag may convention, mabubuhay ang hotel, restaurant, and siyempre ang souvenir shops and transportation. Ini ang makakapag-generate kay livelihood. Para sa satuya naman po, Mayor, na mga para umaasin para sira, ano po ang pwede pang mag-ibok ang satuyang lokal na gobyerno para ma-improve ang estado kan sa inang pamumuhay? Yes. Ano may tabi? Ang dapat ko dyan, inclusive growth. Kisa magpara-invest kita kay mga bounty farm, mas nakatubod ako na i-investa sa sektor. Like number one, kay puhanin na nguyan ang asistensya because of the very high cost kan binhi, fertilizer. Ako nakatubod, even in US, even in Europe, may stimulate, pigidagdagan ng pundo kan mga negosyante. Natatadita di gigibuhon. Ako, if given the chance to be the governor, kay puhan ng governor, nag-allocate kay kwarta. Say for example, out of the 3.2 billion,
and 600 billion development fund, kasi 20%. Ako, maalokate ako para sa farm. Dumanan mailing ta. Kung desidido ang governor magtabang, mag-allocate ka per year, 50 million or even 100 million. I tell you, ang yield sa Albay, madagdag yan. Madagdag yan. So, sa kunyan, kulang. Bako man na pigsabi ko, kinauli ko ang mga various organization sa Albay. Ang reklamo nila, masyadong depende ang probinsya sa programa kan national government. Pag nag-release nga duman nga ang DA, yaon man so Albay. Para sa kuya, dapat igawa man kita. Ako, nag-igawa akong program sa Legazpi, so hybrid rice. Way back in 2010, 27, awardee ang Legazpi for 3 consecutive time. Hybrid rice, libre ang binhi ko. Provided, dapat maka 130 kabans ka per hectare. Ang hybrid rice ko can produce 160 kabans. Pero kung below 130, kabanga. Dapat educate mo ang mga paraoma na bako ugakon. Kung below 120, bayadan mo gabos. No? Pagkaya pa kang syudad, nakataw kaming binhi and even tractor. Iyan ang nahiling ko. Sa mga parasira naman, may mga batas kita sa national. Like for example, the 15 kilometers. Dapat iyan, nakikialam ang leader. Kung pagpara, dako po ng mga parasira. Bako man applicable tayo, takampang tabaga ang rapo-rapo. Yes. Murang 15 kilometers yan. Kaya ngunyan, maaling mo, mga parasira ta. Mayor, masyadong dependent ang mga farmers sa mga synthetic fertilizers. Now, ano bang programa nindo para mas mapakusog ang paggamit ng organic fertilizers ng mga farmers sa probinsya? Very good question. Alam mo ang Legazpi, ipagmamalaki ta. 4 years ago, because of our solid waste management, kita baga bali ba wala ka mailing na basurahan, pigi segregate ang biodegradable, so nalalapa, non-biodegradable, so mga dahil nalalapa, as in residuals. Because of that, nahiling kita kang Japanese Okada. Nagtinawag kita kay 20 million. Ali ako sa Japan mismo. 20 million. Kita mo yan, ang Legazpi mo yan, on the very first na nag-produce kay organic fertilizer. Diba? Ali yan sa basura ta. And ining fertilizer na ini, ali mismo ako sa Japan. So mga strawberry ninda, linibot ako. Pinakaon ako, right there and then, baka matatakot, katakong chemical, pinakaon talaga. Ang ibig sabihin, this organic fertilizer, inan makatabang sa tuya. I-expand ko na po ini sa Legazpi. Ang bala ko, ining sa tuyang solid waste management, ika-cluster ta ang first district, second and third district. Bako man sa nagabuhat ako kang bangko, the very first LGU in Bicol or even in Southern Luzon na nagkaigwa kay engineered landfill was Legazpi with a grant of 120 million from ACID. Diba? Dahil kitang gastos. And now we are being considered as one of those na na-approve with no condition ang sa tuyang 10-year ecological solid waste management program kan Legazpi. Kaya puwan pa ko sa gudta ini. And I know, makakatabang kita sa mga mayors, sa kuyang esperiensya, sa pagbadalagang ko, ining sa tuyang organic fertilizer. Actually, pag-distribute ko na ini sa mga ibang paraoma outside of Legazpi. Libre. Libre. Pero later on, masi ako maging gobernador, may bayad na yan. Tara mo baga, bawal, matadagita kita kang koa, pero discounted. Mayor, kung sakaling kamo po manggana bilang gobernador kang Albay, ano po personally ang gigibuhunin dong adjustments from pagka-mayor to pagka-governor? Yes, no. Aram mo ang mayor. Pero ang mayor kasi mas hands-on. Yaon sa mo ang basura, sa mo ang traffic, di ba? Direct na mga problema kan mga konstituente. Ang governor, more on a macro. Actually, ang governor daing country. Di ba ta, nasakupan mo 15 municipalities and 3 cities. May mga mayor yan. Ako, sa pagiling ko, ang governor should give assistance sa mga programa kan mayor. Dahil ka pwede magparalaog diretso. Tabangan mo ang programa kang local government. Halimbawa, may plano sila park, may plano sila rural health unit. Dumang ka ma-augment. Iyan ang nahiling kong adjustment ko nganyan. Dati ko nyan, as mayor, hands-on ka. Halimbawa, malag ka sa barangay. Halimbawa, road.
Halimbawa, drainage. Diba? Halimbawa, water system. Pero digdi, it will pass through now to the local government of that municipality. Ang still, papakusog ko ang local development council. Talagang i-imbuelto ko ang mga mayors. We will plan the next 5 years kang Albay. Kung ano man ang existing ko niyan, we will review. Di, magkaipon bagon. So mga magayon, dapat ipadagos ta. But we will review. Kulang ba kita sa social services? Kulang ba ang fund allocation ta sa health? Kulang ba ang satuyang programa para sa agrikultura? Ini ang mga ihilingon ta. I will see to it that the 600 million development fund, dapat pag year-end, zero yan. Dapat ubuson ta yan. Tadakulong kinakikinabang. Iyan ang mga nahiling kong problema kang ibang LGU. Mahilig magparatada kay kwarta. Remember, ang budget mo is for 1 year. Next year, may bago ka na naman ng budget. Pag di mo yung ginamit, you are depriving the services to your people. Mayor Tabi, ano pong gigibuon mo kung yaon ka na sa Capitol, if in case manggana, na ma-minimize or ma-eradicate ang graft and corruption? Aram mo sa local government, ang mga safety net siya na yan, we have to strengthen the internal audit. Dapat talaga ang internal audit, makontrol yan. Number 2, ako naniniwala, dapat yung leadership ng governor is very important. Siyempre, dapat i-check mo ang gabos sa mga department heads. That's why kung ako maging gobernador, iilingon ko muna ano mga existing program o mga projects kan mga department heads. Tatawag ko silang tsansa to explain to me na dapat ipadago sila o dapat inipunduhan. Pero still, I do believe, ang corruption within niyan. Ako, nag-create na ako sa Legazpi Kampiapod ng ease of doing business. Di ba? Lalo ng business permit ta. Although, debatable, nakulong kimareklamo. Pero I tell you, Legazpi, doon lang ang mapirma sa permit ta. Pag ma-renew ka kang business permit, dahil ka naman makaipoki-form. You can do that online. In 30 minutes, makukuha mo. Basta dahil kang problema sa occupancy permit, sa fire, automatic ang renewal mo. Ini ang gusto ko na may lagtaman sa Albay. Tamangan ta ang mga munisipyo. Salamat. Mayor, nabanggit mo po kasubago itong assistant sa mga barangay, nagigibo mong 200,000. Now, in your administration, para sa implementasyon ng proyektong naisip ninda, which will prevail? By administration or by contract? Aram mo kasi, ining fundo na ini, this will pass through the Provincial Engineering Office. Ang by administration, mas tipid. Mas dakula ang magigibo. Kasi, ang by contract kaya, dakulong kay mga taxes. Dakulong kay mga hagian. Pero kung by administration, para sa kuya, dahil man kay kaso yan, ang importante lang, tama ang pagka-estimate, tama ang pag-implement, and tamang project ang gigibuhon ta. Mayor, ang internet connectivity, type 1 talaga, halos pati ka mga barangay. Now, in your administration, are you planning to have at least sa Albay na free wifi? Yes. Actually, ang ginibo ko sa Legazpi, ining Globe Smart, ka nag-apply sa tuya kay mga cell sites, nakipag-arrange ako sa enda. Pag naglag ka mo sentro, dapat malag ka mo sa bulod. Kaya mahalay mo ngunyan, sa Southern Barangay, nakulong kitang cell site. Kasi nobody should be left behind. Ako naglibot ako ngunyan, San Miguel Island, Isla Kangkagraray. Ako kasi nagtubod, bako sana sa pag-apod ta emergency, more ako sa mga aki. Pag ang mga aki sa bulod or sa mga isla, data tinawang ki opportunity na magka-connect sa internet, magiging durante yan sa mga bago ta na kaalaman. Pero, ang mga aki ta sa sentro, dahil makasabi na mas matibay duman sa mga aki sa isla, pag tinawag ta ki-equal, exposure sa internet. Kaya po, ang plano ko kunyan, iyon man sa Legazpi, gabusin ng internet, gabusin ng, itagwa kitang bago ngunyan, so dito.
gigibuhon ta na ang mga isla dapat prioridad ta. Lalo na ang mga tourist destinations ta. Dai kay madigdi sa tuya, maniwala ka mo. Ta ang gabos na madigdi should have an access sa internet. Alangkaw ng sarong banggi anigdi. Pero kung lagan mo kigdi, ki internet connection, maski sarong bulan, maistaran digdi. So it will generate more livelihood para sa tuya. Kasabay po yan sa plataforma ko, ang sa tuyang connectivity. Pag nanggana po ka mo, Mayor, as in nakatukaw na sa pwesto bilang gobernador kan Albay, how would you describe the province of Albay po in one word? And paano po nindo gigibuhon na makatotohanan ang vision na ini? Kapag nakatukaw na po kamo, magiging anong klaseng probinsya po ang Albay? Yes. Ako, ang pinaka-vision ko sa Albay, taga-Busbang kita, Albayano ako, ang mga parents ko, taga 3rd District. I want a government na ang satuyang mga katuganan dapat may access. Access to education, i-open tayan, access to health. Tapos ang mga sector ta should be given also access on our development fund. Babagoong ko ang pananaw kan sa tuyang mga Albayano. Mas lalo kong bubuksan. Bako man napigsabi ko sarado ang Capitol ngayon. Ang term ko kanina, bubuksan ko ang Capitol. Meaning, ang mga kababayan ta will have an access on our funds. Be it sa barangay, be it sa mga paraoma, parasira, lalong-lalo na sa mga various sectors ta. Sa mga estudyante, senior citizens, and siyempre, makatao kita kay livelihood. Saro sa mga gusto ko na marumduman ang sakuyang administrasyon, ang satuyang gobyerno nakaangkor duman sa social services. Like what I'm doing in Legazpi. No less than many mayors, mga mayors sa Manila, pigi-recognize na ang Legazpi, saro lang sa mga few LGU, na ang funeral service ta libre. Diba? Bako ka man indigent, may kaya ka man, gabos kita should be given the privilege because gabos kita Legazpeños. Ini man ang gusto ko na ma-enjoy man kan mga Albayanos. Number 2, ang healthcare will be very crucial. Ini ang pinaka-crucial. Kita baga, maski nagatios kita, makakan kita. Pero maniwala ka mo sa kuya, pag na-deprive ta ang mga Albayanos, dahil taram, igawang casualty kita, pero because lack of access to health. Halimbawa, ang mga hospital tangunyan, mga emergency hospital ta, puro referral lang. Dapat i-convert ta into alert to level 2. Meaning, dapat ang 1st District and 3rd District igwang intensive care unit man. Yeah. Nakaangkor kita masyado sa BRTTH. Kay puan mag-invest ang Albay sa healthcare. Thank you. Kay puan ta enroll sa universal healthcare. Mayor, and Albay and Bicol as well, very vulnerable sa mga epekto kan climate change. Paano tatabi ma-assure o ma-maintainer na magwaata ang zero casualty goal in times of calamities? Yes. Actually, ang Legazpi, the last casualty that we had was in 2006. Would you believe? So, na-maintain tabaga sa zero casualty. Ako, duwa yan. The system dapat i-in place ta. The maturity of the people plays a key role. Dapat ang maturity ng tao, pag sinabi tang mag-preemptive evacuation, dapat sumunod kita. But ini kaya mga short term ini. Para sa kuya, dapat ang mga projects tango niyan, ang Albay should buy more properties para sa tuya na so talagang mga naararani mo sa mayon, tawan takimaray na harong. Bako sa naso ilipat ta, dahil man kay harong. Kay pon, paghandaan ta ini, ma-invest talaga ta. If we need assistance from the national government, gigibuon ta po ini. Like ginibutan ko yan sa Legazpi, di ba? Igwa kita sa Taisan Resettlement, nag-invest kita ko yan sa Umapon, and siyempre, sige pa ang land banking ta. Ako, nahiling ko, ang climate change, mas lalo ining pagprepararan ta. Kay puhan talaga ang satuyang mga dikes, sana mabuksan ko ining pumping station, baga sarong issue ini sa Legazpi. Nata ngaya, tasigi pa ang baha. Nag-invest na ang
government ki more than 2 billion. Di ba? Si Mayor nga niya, baka nag-uugas ki kamot. But remember, ang nag-implement ka ni DPWH. Diba? Para sa kuya, ang problema kang pumping station ta, bako so pump. Bako so pump. Ang pump ta yaon. Ang problema ta sa Legazpi ko niyan, ang tubig ta day nagaabot duman sa pump. Baha na ang Legazpi, ababawon pa duman sa tibo. Ini ang pigaparasabi ko sa DPWH. Kaipuhan, ilaog ta so missing ingredient like detaining pond. Iyan ang daily nagdig ni Henry. Kaya para sa kuya, kung ako maging gobernador, I have more authority. Pagiling ko, day ko inibubutasan na ang Legazpi makonvert ko into an all-weather city. That I assure you. Tatawanan ta po nin 2 minutos ang satuya pong bisita na makiulay-ulay sa mga Tagalbay. Nata po siya ang dapat mga tugang sa posisyon na sa iyang pinapangaturugan. Mayor Rosal, 2 minutos po. Thank you sa mga albayanos. Initabi si Mayor Noel Rosal kan Legazpi. So sa kuyang eksperyensya bilang public servant for 31 years, nagpuod ako sa barangay hanggang naging konsyal, hanggang naging mayor. Ang masabi ko tabi, bako man ako ang pinakamatibay. Bako man ako perperkado. May kaluyahan man ako. But ang sakuyang kusog, ang sakuyang sincero na sa pag-implementar kay mga programa. Ang sakuya pong ginibo sa Legazpi, bako man lang ginibo ni Mayor. Ako, tataw ako, magpahiro kitawo. Ang mga programa sa Legazpi, kaisipan, kang mga taga-Legazpi. Nagkaigwa kita kay mga iba-ibang programa. Ang boulevard, ang satuyang landfill, ang satuyang museum, ang satuyang convention center. Sa ngunyan, nasa mapa na ang Legazpi. Dahil kay makatubod na despite na grabe ang bagyo sa Legazpi, napalaog ta ang mga establishment sa Legazpi. And this, I would like to assure mga albayanos, pag ako ang sa indong gobernador, papakusugong ko ang pundasyon kang branding kang Albay, iilingon ko ano ang mga advantages, lalo na ang Albayaon si Mayon. Ako nagatubod, ang turismo, iyong mangraray ang pinakamakusog. Kaipuhan lang, ipromote ang Albay para magkaigwa kay livelihood ang mga kababayan ta. But still, pakusugon ta ang pundasyon kang social services. Ini po ang sa indong asahan. Ang satuyang mga programa nagigibuhon, naka-angkor pirmi sa pinaka-issues and concern kan mga kababayan ta. Sa indo ka, boss, salamat tabi.